Mvua wanyisha bua kuela baudi mubikila aba lupemba. Bawanyisha bua kubela lupemba, kubalengeja. Bawanyisha bua kubela lupemba, kubalengeja ne kubajidila. Mulombo Mvidi Mukulu wetu, wewe uvuile bua kutusadila, anyisha bua kukumbaja wewe muine mudimu eu, pa kuela basungula bebe aba lupemba, ubalengeja bua kukumbaja bilenga mudimu wa busadidi mu ekleziya wetu. Bualu bua mulaba Mfumu wetu Yezu, udi ne muoyo ne bumfumu pamue nebe, basangile ne Spiritu Munsantu mu nkama ne nkama ya bidimu. Amen. Nkolo wa ku diba kakongo muena bantu mulue ku tshimankini. Suaku wela bakusadidi bebe aba lupemba lua Spiritu webe Munsantu, bua bapeta bulengela bua buambuluishi, bashala bajidila mu busadidi tshiendelele. Mu dina dia Yezu Mulaba wetu udi ne muoyo ne bumfumu mu nkama ne nkama ya bidimu. Amen. Mpindieu Mukubi uvuavua kukumbaja mishinga ya mulongo wa bambuluishi, ke ditenteka bianza ne dibajidila mu disambila dia pa buadio, dibavuadika bivualu bia mudimu, dibapesha mukenji mulenga ne dikupukila. Ikala netu Mfumu, Tatu mutamba bulenga, ikala netu, Mvidi Mukulu wa ngulu yonso ne wa kashidi, wewe mupeshi wa muntu yonso wende mudimu, mufidi wa bukokeshi ne bujitu buawu. Wewe Mvidi Mukulu wa kashidi, muenzuludi wa bintu bionso, bua biandamuka bipiabipia, idi udi mukongoluela buloba ne dinanga, ubupesha bidi bikengedibua diba dionso ku bianza bia Kristo, Muanebe ne Mfumu wetu, yeye muaku webe wa muoyo, yeye bukole buebe ne lungenyi luebe. Mapa mashilangane a bulengele buebe, udi wasa nawu Ekleziya webe, mubidi wa Kristo. Mu diasa edi, udi musue se, muntu yonso wa mu Ekleziya ikale ne wende mudimu musunguluke. Midimu ya bonso ikale itungunuja buobumue bua bena ditaba. Bua kuasa Ekleziya, ntempelo eu mupiamupia, udi mumutekele balombodi ba milongo isatu mishilangane, bakulu, basadidi bakulu ne bambuluishi. Mudimu wabo bonso udi amu wa kukusadila, bafuanangane ne bana ba Levi mu tshiovo tshia kale, bauvua musomona munkatshi mua tshisa tshiebe, bua bashala ku mudimu wa mu nzubu muebe, kabayi ne bukuabo bumpianyi amu wewe muine. Bia muomumue, ku ntuadijilu wa Ekleziya, bapostolo ba Yezu Muanende, balombola kudi spiritu, bakasungula bantu muanda-mutekete ba nsombelu wa tshitembu bua kubambuluisha ku mudimu yabu wa tshibuiyi, e nanku bamone bua kusukakana bua kudifila ne muabo muonso ku disambila ne dilongesha mukenji mulenga, babapeshile tshitupa tshia ku mudimu wabu bua pa kubatentekela bianza ne kubasambidila. Mpindieu, Mvidi Mukulu muena bulenga butambe, nyawu tukulomba, tangila bana betu aba batudi tutenteka bianza lelu, ubajidila wewe muine, bua basadila Ekleziya mu mulongo wa bambuluishi, mutumina batumina spiritu webe munsantu, abakolesha ne mapa muanda-mutekete a bulengele buebe, bua nanku benza biakane mudimu wabu. Tantshisha munda muabo ngikadilu milenga idi mukenji mulenga mutela, dinanga dilelela, disumpakana bua babedi ne bapele, ditumikila spiritu mu nsombelu wabu, ku dilama muaku webe ne ku bunonoke bua muoyo, bafikishe tshisa tshiebe ku diupukila malu ebe, bikala bajadiki balelela ba ditaba dia Kristo, kayi kabayi batenkakana. Pikalabo balonde Yezu Muanebe uvuile kusadila kayi ukeba bamusadila, benza enza bua bapete pabo lumu lua Muanebe, yeye udi ne muoyo ne bumfumu pamue nebe, basangile ne Spiritu Munsantu, mpindieu ne mu nkama ne nkama ya bidimu. Amen. Mpindieu bana betu basuibue, bana betu bakadi bashala basadidi bambuluishi, tudi bua kubela tshikashi tshikola. Mpindieu badi babavuadika, badi bavuadika bena tshifingu bilamba bia mudimu wabu. Badi babavuadika ngoya muana, mukaba mutshiamakaja nansha dalmatique. Peshi ntentelu wa pa buende. Badi babapesha mukanda wa mukenji mulenga bua kubajadika mu buambi bua Diyi dia Mvidi Mukulu. Angata mukenji mulenga wa Yezu mulaba, uwapetedi bukenji bua kukobola. Ikala ne ntema ya kuitaba biwikala ubalamu, ntema ya dilongesha biudi muitabe, ntema ya disomba bilondeshile biudi ulongesha bantu. Angata mukenji mulenga wa Yezu mulaba, uwapetedi bukenji bua kukobola. Ikala ne ntema ya kuitaba biwikala ubalamu, ntema ya dilongesha biudi muitabe, ntema ya disomba bilondeshile biudi ulongesha bantu. Amen. Thank you. Bamulaba anyishayi, kolayi. Mpindiewu tudi bafika diba dimpa dia tetu kutuadila Mvidya Mukulu wetu milambu yetu itudi bamutuadila.